Klem nai an klem-etlo, chesong nai chesong-etlo ke longle aphan ta bang longle nangnam longle adim si Karbi pen anparte bang, mane parok pen anparte Karbi atum longle patta kelong song sum sumu. Karbi pen anparte parok atum longle patta ong sumu. Business nangklem longle adim si trading license abang sanction etlo. A business abang si nangklem-etlo. Lasi alangtum abang pulo sub judice pu, sub judice pu pi aphan si kipu mati ne bisar bomlang, bisar jude lang pusi non abang ke a PLO patini dekte pu. Hala ke itum chinilo, Karbi Anglong arat mana badu ta chinilo. Hala a bisar abang pleng PFO council pen kopi ma keklem un ason an nangklem bomlo hente. Hala si kipu mati. Nangtum biri ingkai pot ingkai noi. Nangtum non amat hem patong rai rai det nangji pule netum nangji pu kali mati. Nangtum biri ingkai aphan nangtum tender kon-etlo kuti pho sose pu nangtum to biri ingkai bomlo heto. Alongle ke parok hem patongri pute High Court pen pujot. Alongle ke non ta Karbi Anglong alongle lang mati. Longle an nang biri ingkai noi he. Halaso longle along abang sai kachotiki ajoine si bang dak pen purthe rek. Non ta ajak atum ke alongle ahem pu abang ha Bihar si do. Ta ladak si abang ke ningkanvang lo tangka chodeng lok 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 pu ladak. Ilitum ke dak methang adim a leader teng ko. Longle apatta 1951 aphi atum mane longle patta pipe pusi chupen ke itum chethan sailo mati. Ako aron ta avelo, pi ta pi longlelo mati. Pi ta pi longle sitame non abang ke 1951 aphi atum abang ta non ke an si lomso purthimi kemang along ta parok atum longle patta ta pibon bom. Lasi anke hala ansi Bokolia along ta eviction klempo pu ladak ta Muslim pen Bihari pensi plengset hala dak. Hala dak ta nikep apor pilo, nikep aphi to eviction klempo pu ladak ta klemkledetlo. Eviction klempo announce pi phru phai lo, sa taram pi phru phai lo amat, ajak atum ke methang methang si akachipre pen hem chipri si damlo. Non abang ke nikep aphi det eviction klem klem non hala methang atum kachipri tang ahem along ta non abang ko hem nangchikim thu cheng thulo. Lasi angkangpi akesung lang nang pulo tangte Karbi atum ke thirkhedet do nahok pen nang ta. Nahok angdeng ne nang ta ove non itum ove kimi do kevang kelang ove ta non kedo barim ove itum let chelang nang pusitame laso angkangpi lang nang ta ilitum ke athir abang avedetlo. Apotsi chesong nai chesong-etlo. Anke non ke nangchobaidet theklor, nangpartingdet theklor, nanglemdet theklor, nangchongthuidet theklor ta pini kethek ari atum ta dojoi. Rong arat ta dojoi. Kachesong nai aphuron aphuron chesong-etlo, klem-etlo pusi lapu kelelo, itum a-Karbi atum ke komane jongsi inut bak amek ribu, komane inut bak jongsi apran dam, komane jongsi avi thikbu pulo tangte la-an ete itum ke chingrum ethe mati itum Karbi. Pusi lapu kelelo apot klem nai en klem-etlo to, a-Karbi atum si party song dhorom chepathepik pusi non lom chehangjo mati ho. Lasi song amen atokdetlo, party amen atokdetlo, lasi pu amonit kaningje abang ning sampiklo. Lasi nelitum abang pu abang ke non dak hunger strike kedo abang itum bangkep. Ta kaprek atum ke damdam vanglang si lapusi dambomlo he. Ta nelitum bangkep kedo non kevang an atum nang jongsi komane jongsi lam nangningje pulo tangte ladak abang ke amuka Bithung havar pen, Lumbajong havar pen, Kopili havar pen non neli ladak karjap ta neli ke komane asong along komane abangphu ke neli ke Kopili ahavar pen neli ke Pator arong amekar pu pensi neli abang ke dak ke hunger strike along neli dodunlo. Lalo pulo tangte dak ke song alam ta chipu joklotlo, party alam ta chipu joklo, non abang ilitum ke song amen men kachethak thu-ong ma la ne longlelo, ne longle cherai nai pu den chichi ne. Pini nelitum lasi ansi neli pulo, mo pen ta ajak atum pulo ning kepabi nangne pu, nelitum ke ning ke bi bi de he. Ning bi min chiklo ejon nang ta itum abang ke doctor atum ke pusi vangbomlo. Chiklo ejon ne apor enda ta sote dokok pu nelitum. He aphi lo tini nangpo Karbi a-ot klang klang pame nangpo, hai hai pame nangpo, remi rem pame nangpo. Te kapadusi lo pu alam la he. He Karbi Anglong along indefinite hunger strike ke aphrang ove abang klem abang avelang bon. Non kechengsi lo keklem. Pini an ke nipho kechoklo. Lasi la indefinite hunger strike epran chipidet aphi tangta Karbi atum kachinghon lapen kacheto jongsi avelang pulote mo kelang bilang ove atum ke chesong hai abang avelo. Chesong pusitame nane memorandum. Ne la chesong pilir pelar tong memorandum pi pelok pelak chotpo ke. Zindabad murdabad hang chotpo tame khei kesung pen chesong thimi pu hai helong ke. Non padusi lo pu alam he. Lasi ko-an ma ardi keding chechakpo, Karbi aning koson ma puta cholangpo, Karbi atum aning kamatha, kopi ma pu hala abang tovar cholangpo pusi. La non laso kachesong epran chethong rut pen non ongdung abang pulo. Penang Karbi Anglong along leader dopik, latum apu ke party song dhorom pathe nangne pu sai seji. Laso amen pensi lun ta tokdi. Laso amen pensi lun ta tokdi, lam ta tokdi, atomo ta tokdi, hirjir ta tokdi mati ho. Tame non pini laso longle phelang akesung alam ke lake nelitum lake ke amehang pathek bong pu kalilo. Ihut isi me thakthak, lang thakthak, charni joklo, chethan joklo, kachesong anuttin karjap. Te pini halabangso karjap arat pini konatlo ne kedo-et ente. Pini arat ingsamkli kaprek alam lo. Pini laso longle phelang amen pen rat atum ingsamkli si amek peprang nang pusi itum ke dak ke choche junje kachesong. Halaso along pini komat abangphu inut bang a-leader si Karbi amen pen Karbi pusi kecheng mane ke si kecheng asong amen do-an ta Karbi Anglong along ke. Ta Karbi amen pen song kaparjap apinpo atum pini ephong bak phone number ta do. Ephong bak phone nang-call rai pen nang-ok nangpran thangthepo. Dawai imu bak longlo ma, doctor nangkahumri aphan nanglo ma, nangkiru nangkethai kachingki kachethan kosonlo kedo kethak siksak se bo me lang kosonlo pu. Ephong bak nang nangbirta rai me. Ta la-an ta nangbirta rai apor ave pi apot ma pulote lake netum asong kali, lake netum amei kali, lake netum adhorom kali. Te laso longle ke, laso longle aphan, laso longle komat longle lo ente. Lapu jo, amat lasi halaso aphan bangsi netum abang ta do-an tame lang nang pu bangsi purong lo. Asa chelang sina. Karbi atum ko-an aning duk ma, ko-an aning tang ma, ko-an paprang thek ma, ko-an arjap thek ma pu abisar le. Amat lasi ako nelitum ako isi pen bang akemang bang lapu-iklo, non netum angbong lo he. Nelitum pini dak bangkep chesong lo, nelitum dak bangkep aphan si pini council atum kevang pen nangchingki nangji pu nelitum nangchingki kalang chingkroikre. Nelitum nangchingki nangne. Ajat atum bang pulo hunger strike bangkep dolo. La bangkep kedo ke latum aphan nangchingkipo understanding kedo aphan le pu atum ta pulo. Nelitum nangchingki nangne. Kalite kachingki kachethan ahut nelitum aphan nanghangpon pede noi. Sitame akesung si rat pensi alamthe nelitum aphan nangchingki lok pen pulo tangte, nahok ra lele daji kele ta. Nelitum kachingki, non nanglitum dak habe pinpo arong asar pen, ha recho pen jongsi angkong rat aso dak apinpo atum pen jongsi chelangpet angbong si pini abangke arju dak nangpo. Nangtum kopi nangkachari rong lo, kopi nangkeklem rong lo. Longle patta kipi ma kipipe, kangthani ma kangthante, hem kiphriji ma phripe, biri ingkai ma ingkaike. Halaso angton alam ke abangke nelitum rat angbong le pini karju abang patimi dak nang. Nelitum abangke, nelitum ke pini chesong ota nelitum ke rat aphan kangthur pen ame kepaprang ma arju rapet nang aphan alam chot mati. Nelitum aphan nangchingki chot ke nelitum ke kroikre. Lapen nelitum chingki ra chingki thekthe. Nelitum along rat dolo pulote halaso rat achatai mesi nelitum chingki thek chot di. Pini council along hangpo, ko pini ke all party meeting kehang tang ho ko. All party meeting hangpo nangli, lapuson a-party, lapuson asong aphansi kehangji, pini council kechokche aphuthak nangli lamthe isi ningje ahe aphansi nangli hangji pu nangli kehang pilo le kedo ke ante. Lasi rong aso ne rong aso chak di, ilitum amekar mithur, adon mekar, pinpo habe angton, arecho pen theklong angbong, rat ahongjai chak di along paningje nang. Nangli akeklem mang pusi nangli keklempo. Klemji ma klem thekthe, klem thekthe nangchethan ta goi. Halaso abangsi nelitum abang kenangji pu alam le yo. Lasi lalo pulote chetok throkpo. Karbi arat atum jongsi chesongselo pulo tangte choklo, bang nangthan ning nang kroihop nang, kroihop nang choklo, iri kachirumlo. Halaso arni pen ke Karbi akhei ke kevirlo. Klem ta klemklelo, chesong ta chesongselo, halaso arni pen ke chepharvet nang. Penap halaso arni pen ke nelitum aphan ta amuka Rongphar sangho, amuka Hanse sangho, amuka Kro sangho atum pini pulo chesongse halaso nangkiphu ke nelitum chak dilo. Halaso arni pen ke Karbi akhei ke kevir chap dilo pu abang ke chetekvet nang. Non un an ke nelitum ke phak aphan bor-ilo. Ladak vang pen nangkero aphan nangri puta chipulo. Ladak vang pen poho nangkarvak aphan, ladak vang pen jindabad murdabad pu, nang jindabad pu nangpuri, long live pu nangpuri pi apot ma pulote, nelitum a-Karbi atum la poho kacharvak pensi ke atin kethe mati ho. Amuka aphansi ro munak, amuka along poho karvak ong munak upo, ladak pen abangsi chebaipo, akesung le theklor tame itum abang ke chebai thurongpo, itum chememe long parke. Hello. Anke lapen anpar ke anke phlak ta thekthedetlo, kaningje alam ta avedetlo. Kachepakeng alam ta avedetlo. Kaprek asong atum nangtum vang-oi ti nang-arjap noi dak pen chingki ra pen nang ko-an apu-etlo, anke lapen anpar ke chopha ta thekthedetlo, chingki ta thekthedetlo. Lasi non abang nelitum kari abang ke arong arong pen jongsi rat vang, arong arong pen rat vang pulo tangte council kali, ladak ma konat ma elong bak adim si mo council atum nangkechingki aphan jongsi vang pulo tangte dak habe pinpo rong asar pen chenglok kadokave itum dak angkangpi angbong si itum dak abang ke chibisar nangpo laso alam abang. Lapu jo. Lasi nelitum akemang abang lasi pu. Non Karbi amen pen kachesong apinpo do-an nelitum aphan ke poho nang-arvak ri. Meme laso ahormu. Pi apot ma pulo tangte cheheno rong, chebai rong. Apotsi poho manpeng pi pen non amat ke recho rong asar habe pinpo do-an aphan manpeng pi chot than non apot. Chundet, chokdet aphi abang manpeng chipi nangji angbong. Tame Karbi pu amen pen non ma manpeng pi mane la akesar sar atum an aphan itum nangchari chalom non manpeng chipi chot choklo. Kalang lo. Pu abang si num kaita puver. Pi apot ma pulo tangte hala manpeng kachipi helo ke heno nai kachebai nelitum. Chebai rong lo. Chebai rong lo. Lasi komane thana putrong lo dak lang pen pohon arvak di. Mane Rongphar sangho long live, komane Tisso sangho, komane Hanse sangho, mane Kro sangho long live nangpuri. Nangkero aphan vangri. Jongsi ahok hak jongsi ardi nangpiji pulo tangte la akachesong aphan ardi pi pen, laso akachesong akengkam kachejor pen rat along lamthe kapale rat aphan kapachito kopi ma hala abang le itum nang matha pon ven nang pu alam le lasi. Laso ateng jongsi klam ahok, laso aphrang abang ke, elam angding chenang nak le athe aklong alam le he. Laso along abang ke non ajak atum aphrang abang lapu-iklo ho. Rat atum aphan abang la koi ra ta heno. Chesongpo, aphrang karjap atum dopo, netum japon aling achoklo rat aphan ke. Nehi aphi padun toi, nehi japon toi, nehi pon toi. Hala aphrang karjap atum si aning hangning pakekpo, pakangpo, ponpo, partingpo, japo lapu titi mati. Lasi non nelitum ladak bangkep kachesong pini dak hunger strike kedo atum ke pini ke ilitum ke mek kapaprang chot. Mek si kapaprang chot. La mek kapaprang Karbi atum ke pini rat aphan si thophunpo. Pini jongsi rat atum jongsi chekroi mane choklo chekroi nang klem nang. Pini rat pen jongsi choklo mane choklo dojoi nang. Ta nelitum si pini dak kachesong atum si rat aphan ke, rat aphan si nangtum lapu klemri lapu damri pu ke nelitum ke badu mana pupe. Badu mana ningje the rat atum nelitum kangchir kachechak pen. Nelitum dak mekni meklang kedo kethak kachechak pen. Komane Karbi atum dun, hem ane om kecho konane aning reng no doi mane. Konane Karbi atum ahok lo ahokpet ke Karbi atum kasiksa ke nangdo tanglo kamatha doji mene pu aphan si nelitum ke laso abang keklem chot. Komane rat aphan ke ning hangling kaparting ponji tangho, nani ke lapu, nani ke ponji tangpo halaso abang thangnat ta lapuson ke akamatha lapen akemang ta ave. Lasi rat aphan si hodai koklo, kachingki ta rat angbong si chingkipo, kachethan ta rat angbong si chingkipo, kachingvai ta rat angbong si chingvaipo. Penap penap di jongsi council atum le vang pusitame nelitum angbong si nangchingki, nangchingki chot nelitum nangchingki ri pu nelitum. Chingkiji pulote rat chesik selang, habe pinpo rong asar richo chesik selang, chingki pen alanglitum chetok tok pen rat aso chat diang kong chingki nangsi pudun kok nelitum ke. Lalo pulo tangte, penap penap dik, amuka chokche, amuka atum chokche chiputhai velo, kechokche lote akhei amatsi kechokche lo pusi itum chipulong lokpo, akhei amatsi kelele lo, akhei amatsi keman melo pu chipulong lokpo, a Karbi atum ta charju nangpo, aki ne ki kechokche ne kechokche pu charju nangpo lasi anton amun chethan bomlo. Pini abang ke non nanglitum vanglo, ining ta the muchotlo, ining ta sapso ingtang muchotlo. Mo pen nangpulo, pini ilitum klemlo bang rat bang vangve hala le kapreklo. Ta ilitum ning aklong pen klemlo. Bang jongsi rat bang chetu tedetlo pulo ilitum bang pu aklongpo. A Karbi akhei si lapulo. A Karbi akhei si aki-ik chat dilo. Avi along si aketer kedo Karbi lo. Halaso avi along aketer kedo Karbi pu nang ne kalanglo pu chekroi ma chekroi ne ma. Jongsi chekroi ne pu ne halaso avi aketer kosonsi kapaklari ma hala bang rat aphan si hodai kokpo pu alam lo si. Athe bi kelan cholo nelitum kemang ke. Lasi alam ke PGR chot alilo. ST atum aphan ke ST kipi det alam aphuthak ta lo, longle patta alam ta daksi dolo. Ha long long hem kiphri phre aphuthak alam ta ladak si dolo. Adui ahoi pu Oriwel Timung kithi pu border alam ke alam ta daksi dolo. Ha Meghalaya pen ha Nagaland pen border alam ke daksi dolo. Baithalangso pen pu Hojai Nagaon district pen nangkepet border alam ke kadokave kesung ansi chetok phroklo. Pini nelitum ST aphan an choche dopo, penapdi ke PGR aphan, penapdi ke si longle patta aphan, penapdi ke si ke ha akaprek kesung aphan aphongtin an kechoche un-elo. Ako la-an keklem apor ta ave. Apotsi ephong si chepaduk matol, ephong chepaduk alongsi pirthe kesung lam chethan long nangpo. Ako kachari atum ta thekthe lote kedo jukit nang. Mon mar longle phelang a. Longle phelang lo jasemet pe. Ako longle phelang pensi chinglo mati. Longle phelang pensi voter list ta kelong. Longle phelang pensi trading license ta kelong. Longle phelang pensi kedo athir ta kelong mati latum. Halalo aphi pi alam ke. Lasi. Nah, ni irrigation department pen kahumri dam irrigation ni angken already nangchipu-elo jen Karbi Anglong aphan handover detlo. Nangtum eviction pulo he. Sitame ni council along pen nang klemlo laso. Secretary pen chenglo. Ta CM pen along ta batai batai lo laso alam kachingki dam he. Sitame non anta ingkon kok sedang labu committee pulo. Total population labu. Lasi athe pi abang la-iklo ma lasi nanglitum pen nangjalo pulote nelitum ke aphi thi dopo. Laso aphrang nanglitum ke recho kehai aphan ma nelitum ke pu-iklo, chingki chethan-iklo, akaprek prek arleng kesar aphan chukthai-iklo, dak Karbi Amei kedo ta, Nelitum ke rong asar aphan loksi pathede, songja kachek rong atum ke inut aphan poho pipe man pipe nelitum ke man pi pen rong asar habe pinpo pen, recho aphansi man jodi si thak pedo ta pipon ma pulote, ilitum kekroi athai si kedetlo. Lasi ilitum angkur konat ma, halaso angkur aphan pathesi Karbi atum kachingri atum nangpajap theklo pulo tangte hala helo. Ining kachechor ta hadak ta dochet, lapen hadak abang party alam abang chejong athai avelo. Akaprek ke nangli regional men pen party chejongdetlo, or KSA men pen party chejongdetlo, hamphang asong pen party chejonglaplo. Non kachejongje pen recho chata ingthirdirlang, habe pinpo chata ingthirdirlang, rong asar chata ingthirdirlang. Lasi halaso aphan abang man pi pen jongsi rat aphan ingthuri thek pulote akapadusi ke hala nat itum tovar chechar ke. Lasi non nanglitum jongsi arjapji pathirji pulo tangte, nelitum rat aso ahin pen keko-an ma nangkirung nai abang ke pini komane habe pinpo aphan pini komane aphan jongsi mane a police adaru atum pini kaningje kelet dokok, nelitum chedanji. Recho lapen habe pinpo aphan nelitum pasiksak si. Nelitum arjapji. Pini komane rong asar aphan komane atum pasiksak dokok. Rat aso nangthurpak si chesongji. Chok, chok, thek tangte. Ahem ke, non lahai nelitum lahai kachesong apar, an choche se le nelitum, an choche det an ke se bu pen keklem atum, arje nanglangtha, lapu an kachechak un atum kali. Mena mena ahem ke arnisi angbong san thom phli a-ok an kecho atum nelitum ta. Dak pi pusi pini labangso along ningduk ning-oi pen choche junje asai kedeng atovar masi ave. Saru sarhang atum aphan Karbi Anglong arat, Karbi Anglong kachari asongjapo songjapi atum aphan kethan ahokpet alam kethan aning kepalutji aphan jakong masi ave. Sitame nelitum bihek sitame labangso aning angthen abang ke Karbi Anglong, Karbi akhei atum itum ta ave-ikdet poti. Bang bang akhei along ta dambomlo, bang bang alongri along ta dambomlo. Ilitum kipu ke ha, Tripura, Tripura pusi kipu. Amethang akhei dokok, methang alongri phelang dokok ta bang akhei atum si. Bengali akhei atum si cherai-ikdetlo, arecho ta cherai-ikdetlo, a Chief Minister cherai-ikdetlo. Lapuson